يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، يا الله عليه. Бусалба дин хьаийца, тхо бусалба да аьнна, АллахӀах тийша, цун малейкех тийша, АллахӀа цӀи ма дилла, малейкашта цӀи ма дилла, цу АллахӀа доссадаьча жайнашта цӀи ма дилла, цо бахийтача элчашта цӀи ма дилла, ахиратенца цӀи ма дилла, АллахӀа кхерарца цӀи ма дилла болаш бола нах, АллахӀах кхера безаш ба уж. Лакхвенна волча Дала деш амар да из, шийх кхера яхаш. Мишта? بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Цу Даьла амар кхоачашдеш, цо ма де аьнна соцадаь хӀама дутадуташ. Из ба даькъала хилара никъ. Из ба дунен чу а, ахартен чу а саг даькъала хулаш бола никъ. Къематден чу саг хьалхавоаккхаш бола никъ, жожагӀатен из кӀалхарвоаккхаш бола никъ. Цу Дала яхар хьадеш, цо вайтача элчан, صلى الله عليه وسلم, мутӀахьа хулаш, цун шариӀатаца Ӏамал еш, цо хьарам даьр хьарам деш, цо хьанал даьр хьанал деш, цо тӀадилла Ӏибадат кхоачашдеш, цунца шариӀатаца никъ беш, из шариӀат деза дезаш, из лорадеш. Лакхвенна волча Дала йоах Къуръан тӀа: ومن آياته, цу Даьла белгалонех, цу Даьла белгалонех, цун аятех да из цаӀ хилар хьахойташ а, из низ болаш волга хьахойташ а, из массадолча хӀаман тӀаэтта волга хьахойташ а, из чӀоагӀа волга хьахойташ а. Цунах да, цу аятех да, дукха да уж аяташ. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Шун дегӀамех хьа а даьха, Шун истий кхеллаб оаха, йоах Дала. Адам дегӀах пӀен тӀа хьабаьккха, цунах Хьава кхеллай. Цунах царех, цу шиннех дуккха адамаш, кхалнах, маӀанах дӀаболабеннаб. Уж истий кхеллаб оаха, йоах Дала, ليسكنوا إليها. Шо царга товжаргдолаш, оаш царца тем бергболаш. ХӀана аьлча саг йоалаяь, ший дезалца ваха Ӏохайча, тем бу цо. Ше хьалха харцахьа лийна вале а, арадала лийна вале а, тем бу цо. Цунца самукъадоал цунна, цунца сапаргӀатдоал цунна. ДукхагӀа долча хьале хила дезар из да. وجعل بينكم مودة ورحمة. Лакха волча АллахӀа шоана юкъе хьадаьд, хилийтад, безам хилийтаб, къахетам хилийтаб. МаӀанаха, кхалнаха юкъе лакха волча Дала безам оттабаьб, къахетам оттабаьб. Цхьайолча хана хул из безам, къахетам шаккхе цхьана болаш. Мара сесага юкъе. Цхьайолча хана хул духьал къахетам мара боацаш. Ну, царех цаӀ хӀаьта хила беза. Царех цаӀ хӀаьта хила беза, уж цхьана баха боахке. ТӀаккха шоана юкъе безам, къахетам оттабаьб оаха, йоах Дала. Цунгахьа белгалонаш я шоана уйла еш болча наха. Цу мара сесага юкъера бувзам, царна юкъе мах баь, уж цхьана баха Ӏохайча хӀуне, царна юкъера бувзам, чӀоагӀа бувзам лаьрхӀаб, из мах бар чӀоагӀа лаьрхӀад Дала. وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا, йоах Дала кхыча аятагахь. وقد أفضى بعضكم إلى بعض, цхьаь уж вокхарга товжа-товжаш. ВӀаший юкъе бувзам хиннаб шоана, мах баь саг хьайоалаяь. وأخذن منكم ميثاقا غليظا, из мах беча хана шугара чӀоагӀа-чӀоагӀа ийцай цар. ЧӀоагӀа-чӀоагӀа ийцай цар. Фу аьнна? Из саг хьайоалаяь волаш вола маӀа саг цу кхалсага тӀаэтта, цунга хьажаш хургва. Цунна даар а, малар а, тӀадувхар а, чуяха моттиг а, арахьара хьатӀабоагӀаш бола кхерам цунах юхатохаш. Даар, малар, чуяха моттиг цунна Ӏалаш еш, из цамогаш яле, цунна дарба лохаш, цунна эшаш дола хӀама цунна хьатӀадахьаш, арахьара цунна тӀабоагӀаш бола кхерам юхатохаш. Цунна защита йолаш. الرجال قوامون على النساء, маӀанах тӀаэтта ба кхалнаха. بما فضل الله بعضهم على بعض. Царех цхьабараш вокхарел чӀоагӀагӀа баьб Дала. Хьалхабаьхаб. МаӀанах хьалхабаьхаб сенца? Хьаькъалца хьалхабаьхаб, низаца хьалхабаьхаб, рузкъанца хьалхабаьхаб. ДукхагӀа долча хьалехьа хила дезар, шарӀаца хила дезар, из маӀа саг цу кхалсага рузкъа лоаттадеш хила веза, кхалсаг маӀа сага рузкъа лоаттадеш йоацаш. ХӀанз хувцаденна дале а дуккха нах, из хийца дале а, хила дезар из да. Цудухьа маӀанах тӀаоттабаьб цу кхалнаха из хӀама де, уж кхалнах лорабе. Царна низ бе а, царга бала ба а, уж чуоттабе а, царга къахьеге, царга болх бе а, оттабаьбац уж Дала тӀа. Уж тӀаоттабаьб царна даар а, малар а, чубаха моттиг а, царна тешам дӀалургболаш цар. Цул тӀехьа وعاشروهن بالمعروف, йоах Дала, царца дахача хана хозача гӀулакхаца дахалаш. Из кхалсаг маӀа сагах тара яц, низагахьа яц, хьаькъалгахьа яц, оамалгахьа яц. Из ше мо хӀана яц яхаш, цунга дов дар, цунна низ бар, из харцахьа. Кхыметтел из маӀа саг, из мар венначул тӀехьагӀа а, цу маӀа сагаи цун сесагаи юкъера бувзам дӀабаьккхабац Дала. Сразу дӀабаккхац из. ХӀана аьлча, из мар велча сесаг хьежа езаш я биъ беттаи итт дийнахьеи. Цу маьра хьакъ лорадеш. Из хьадисаца цаӀ дац, хьадис чӀоагӀа дале а, Элчан къамаьл салам Даьлагара да деррига а. Бакъда АллахӀа ший Къуръан аяташ соцадаьд из. Лакха волча Дала йоах: «والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير». «والذين يتوفون منكم». Шух дӀакхалхабеш бола нах, йоах Дала. «ويذرون أزواجا», цар истий юхе буташ цар. Шоай истий цар юхе буташ. «يتربصن», уж цар истий хьежалба, «بأنفسهن», шоай дегӀамашца, «أربعة أشهر وعشرا», биъ беттаи 10 дийнахьеи. «فإذا بلغن أجلهن», из биъ бутт 10 ди даьлча, «فلا جناح عليكم», тӀаккха шоана тӀехьа къа дац, «فيما فعلن في أنفسهن», шоай дегӀамашка цар хьадаьча хӀамангахь, «بالمعروف», шарӀаца нийса долаш цар хьадаьча хӀамангахь. «والله بما تعملون خبير», АллахӀ оаш хьадеш дола хӀама ховш ва шоана деррига. Укх аятагахьа лакха волча Дала йоах, мар велча сесаг юса-юсаш, цу кхалсага тӀехьа важиб да, парз да хьежар. Шоай дегӀамашца уж хьежар цу хана биъ бетта 10 дийнахьеи. ЦӀагӀара ара ца йоалаш, ше яхача цӀагӀара ара ца йоалаш, цу мар волча хана ше яхача цӀагӀара ара ца йоалаш, хоза ца луш, маьре ца йодаш, даже зоахалол ца дувцаш. Кхыметтел зоахалол дувцар цунца, цунна бер деце, цу юкъагӀа даже зоахалол дувцар, из хьарам даьд Дала. Из ха чакхъяьлча, цул тӀехьагӀа уж хӀамаш хьанал да цунна. Ер ахькамаш укх мехка дукхагӀа долча хьалехь, вай наха, бусалба нах ба яхаш болча наха лора ца деш долча ахькамех да ераш. Мар венна вале, цӀагӀара ара йоал, хоза хӀама тӀаювх, украшенеш охк, лелаш хул. Из шоана дайна, сона дайна, маслахьат гуш да из. Бакъда хьарам да. Бакъда хьарам да. Дийшача наха белгалдац из. ДукхагӀа долча хьалехь. Хьарам да шоана аьнна дӀаалац. Масала, саг велча шариӀат де деза, из дац дукхачар. ШариӀат де хьавенача дийшача саго дӀаала дезар из. Е таьзета хьавенача дийшача саго дӀаала дезар из. Из хӀамаш хьарам долга, из хӀамаш мегаргдоацалга. Из цу маьра хьакъ цунна лораде дезалга цо, цу кхалсаго. Цун хьакъ да из, цун цо дӀадала дезаш, из венначул тӀехьагӀа биъ бетта 10 дийнахьеи. Нагахьа санна из берагӀа еце. Нагахьа санна из берагӀа яле, из бер Ӏодиллалца хьежа еза из. «والله بما تعملون خبير». АллахӀа хӀама шоана из еш дар бӀаргагу гу шоана Дала. Нагахьа санна из арайоаккхе цигара маьрцӀаш, цар деш дола хӀама хьарам да, из гу АллахӀа бӀарга. Нагахьа санна из ше арайоале, из биъ бутт 10 ди дале, из хозъяла йолалой, цо деш дола хӀама гуш ва АллахӀ. ХӀаранена боагӀаш бола бекхам дӀааларгба цо къематдийнахьа. Кхера дезаш да из. ХӀана аьлча АллахӀа бекхам чӀоагӀа ба. АллахӀа Ӏазап чӀоагӀа да. Цхьаькха аят да, цу Суратул-Бакъарат тӀа да из. Лакха волча Дала йоах: «والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم». «والذين يتوفون منكم», шух дӀакхалхабеш бола нах. Шух леш бола нах. «ويذرون أزواجا», истий юхе буташ. وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Царга пайда эцийта беза цу кхалнахага, шерага кхаччалца ара а ца боахаш. Укхаза шу, аьннад Дала. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Нагахьа санна уж шоаш арабоале. Значит, маьрцӀаш арабаха йиш яц шера. Цу маьра цӀагӀара. Нагахьа санна уж шоаш арабоале, тхо дӀагӀоргда аьнна дӀаболхе. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Цо цар шоай дегӀамашка даьча хӀамах шоана, маьрцӀашта, къа дац. Цун шийна да къа цо, нагахьа санна цо шарӀан из тӀехьа йоале, шарӀе нийса доацар цо хьадой. Ер ши аят, хьалхарча аятагахьа лакха волча Дала биъ бутт 10 ди аьннад, хьежа аьнна кхалнахага, мар велча. ШоллагӀча аятагахьа шера ара ма баха аьннад. Дукха болаш болча Ӏаламнаха йоах, ер шоллагӀа долаш дола аят хьалхагӀа дессад. ХӀана аьлча, уж аяташ тахан вай Ӏодешаш долча Къуръанагахьа Суратул-Фатихьатагара Ӏодоладенна Суратул-Бакъара, сурат Али Ӏимран, сурат Ниса, уж аяташ, уж сувараш цу порядкагӀа десса дац уж Ӏодоссача хана. Ӏодоссача хана кхыча порядкагӀа дессад уж. Бакъда цу порядкагӀа уж Ӏооттаде аьнна лакха волча Дала амар даь, Элчано, صلى الله عليه وسلم, из вахьи дӀаяздеш болча нахага, ер аят фуннагӀа даьча сурата тӀа, фуннагӀа даьча моттиге оттаделаш оалаш хиннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа укх Къуръан тартиб, укх Къуръан порядок, аяташ порядок Лавхьул-Махьфуза тӀа йолча тайпара я. Бакъда Ӏодоссар кхыча тайпара хиннад, хьалхе, тӀехье хиннад. Цхьадолаш дола аяташ, сураш Макка десса да, цхьадараш Мадинате десса да. Мадинате десса долаш дола сураташ юкъе Макка десса долаш дола аяташ да. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, ер шоллагӀа долаш дола аят шера ара ма баха. Уж хьежа шера ара ма баха яхаш дола аят, ер хьалхагӀа дессад йоах. Вож хьалхара аят, вай дийша долаш дола аят, биъ бетта 10 дийнахьа хьежалба уж яхараш тӀехьагӀа дессад йоах. Цудухьа цу тӀехьагӀа десса долаш долча биъ бутт 10 ди яхаш долча аято, ер аят, ер шера ара ма баха яхар насс даь, цун хьукам дӀа а даьккха, кхы хьукам оттадаьд. Бусалба дина шариӀат доссача хана ахькамаш хьалха цхьа хьукам оттадича, цу иман диллача наьха хьал хувцадаларга хьежжа, кхы долаш дола аят хьа а дей, хьалха дайта долаш долча аята хьукам дӀа а даьккхе, шоллагӀа долаш долча аята хьукам Ӏооттадеш да, насх оал цунах. То есть хьалхара аята хьукам дӀадаккхар, дешар дут цун. Цхьадараш да аяташ дешар дӀадаьккха а да. Бакъда хьукам дут. Цхьадола аяташ да, шоллагӀа дола аят дессача цун хьукам чӀоагӀде, Ӏоотте, хьалхарча аята хьукам аннулировать деш дӀадоаккхаш. Цудухьа дукха болаш болча Ӏаламнаха йоах, цу вай хьалха дийша долаш долча аято биъ бутт 10 ди яхачо, укх шоллагӀа вай дийшача аята хьукам дӀадаьккхад, цудухьа важиб дар хила дезар. Важиб дар хила дезар биъ бетта 10 дийнахьа. Цу кхалсаго, вайнаха Ӏаьржа доллар оал цунах. Вайнаха Ӏаьржа доллар оал цунах. Цу биъ бетта 10 дийнахьа из кхалсаг цӀагӀара араяла бокъо яц, из араяккха бокъо яц, маьра хьакъ дӀадала дезаш я из, маьре баха а еха бокъо яц, хоза яла а бокъо яц. Цхьаболчар йоах, насс даь дац из. Аннулировать даь дац цун. Бакъда цу аята хьукма цунна порядок оттаяьй цо. Мишта? Из хьалхарча аятагахь вай дийша долаш дола «يتربصن بأنفسهن», шоай дегӀамашца хьежалба уж, «أربعة أشهر وعشرا» яхаш дола аят, цо парз долаш дола Ӏиддат, цу кхалсага хьежар парз долаш дола Ӏиддат чӀоагӀдаьд цо. Юхе биса болаш бола ворхӀ бутти шера, 20 ди. Из суннат да. Суннат да. Нагахьа санна из кхалсаг ягӀе, хьежа-хьежаш, цу шера, цу маьра цӀагӀа. Суннат да цун из. ХӀана аьлча маьра хьакъ кхоачашде. Цун маьра лерхӀам бе. Нагахьа санна из биъ бутт 10 ди даьнначул тӀехьагӀа ара йоалае, ше из ара йоалае, ара ма яла аргдац цунга. Бакъда маьрцӀаш араяккха бокъо яц цу шера. ВорхӀ бетта 20 дийнахьа. Биъ бутт 10 ди обязательно парз да цунна. Цу хьалхарча аято парз ду из, биъ бутт 10 дийнахьа хьежар, из парз да. Из обязательно да. Бакъда шера хьежар, цул тӀехьагӀа ворхӀ бетта 20 дийнахьа кхы хьежар, из суннат да. Нагахьа санна из хьежа ягӀе, цу маьра цӀагӀара арайоаккхаргьяц из. Нагахьа санна из ше арайоале, ма яла аргдац цунга. Цунца аятага Ӏамал яйтар. Аят насс даь дац аьнна алар. Явно Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьааьннарга далил деце. Е уж аяташ царна юкъе цхьаккха дийша там бе, уж шаккхе царга Ӏамал яйта, уж шаккхе леладе тара ца лой, тӀаккха мара насс даьд, аннулировать даьд аьнна аргдац аятах. Цудухьа ер никъ дукха болча Ӏаламнаха насс даьд аьнна дале а, укх аятага Ӏамал яйтар, шинна аятага Ӏамал яйтар, из биъ бутт 10 ди парза тӀадахьари, юхедисар сунната тӀадахьари, из аслам болаш бола никъ ба из, тешаме болаш бола никъ ба из, дикагӀа болаш бола никъ ба, хӀана аьлча аятага Ӏамал яйтар, цунца Ӏамал яр, из дикагӀа да, из аят цунца Ӏамал яц аьнна дӀадоаккхачул. Дика да, фуд цунна, цу кхалсага цунна парз дар цу хана, цу биъ бетта 10 дийнахьа из парз да ма аьлар вай хьежар. Из сацада. Цунна важиб дар пхи хӀама да. Ӏаьржа долар оал цунах. Важиб дар пхи хӀама да. Цу Ӏиддатагахь цу биъ бутт 10 дийнахьа нагахьа санна из берагӀа еце. Нагахьа санна из берагӀа яле, из бер Ӏодиллалца. Цу Ӏиддат доаккхаш йола из ха, йоаккхаш йола ха, цунгахьа цунна важиб долаш дола хӀама пхи хӀама да, эггара хьалхара дар, из ше чу яхача цӀагӀара из ара ца ялар да, цхьаккха дича ара ца ялар, цхьаккха хӀамана. Но вайнаьха кхалнах мар венна кӀира даьча, цхьаннахьа кодам биача, я кодаме ца яхача мегаргьяц аьле ара йоал. Базар тӀа хьежаш хилча, базар тӀа ара йоал. ХьоалчагӀа деча хьежаш хилча, даь-веший йоӀ саг йоагӀа аьле, хьоалчагӀа деча ара йоал, хьарам да. Хьарам да. Шоана хезадий цхьаккха кхалсаг саца аьнна ара ца йоалаш, биъ бетта 10 дийнахьа? Сона хезадац. Хезадац. Из ха деза вайна, вай довза деза вайна. ШарӀан ахькамаш ха деза вайна. ХӀана аьлча хӀара шарӀан хьукма чӀоагӀа да. ХӀара шарӀан хьукма деза да. ШарӀ лораде деза. ШарӀ дац цхьадар исполнять деш, цхьадар исполнять ца деш, дита йиш йолаш дац из. «ادخلوا في السلم كافة», йоах Дала. Ислам чу чугӀо диззе, деррига ислам хьаэце. Могаш дола хӀама хьаде дезаш да, ца могачоа тӀаккха Дала гешт дергда. Араялар хьарам да цунна. Нагахьа санна цамогаш хинна больнице яха еза, тӀаккха мегаргда. Нагахьа санна цу цӀагӀа кхы саг воацаш, цӀагӀа даа хӀама доацаш, даа хӀама эца яха еза дийнахьа. Араяргья из, бийсанна яргьяц. Нагахьа санна дӀаваха саг вала еза хӀама эца, тӀаккха араяргьяц из. Коара араяргьяц из. Даже хьаьша накъаваккха. Коара араяргьяц из. ШоллагӀа цунна хьарам дар, хоза барзкъа тӀадувхар хьарам да цунна. Цветной барзкъа тӀадувхар хьарам да цунна. Ӏаьржа дар мегаргда. Тёмно-зелёный, геттара чӀоагӀа Ӏаьржа да аьнна хеташ, баьццара дар мегаргда. Тёмно-синий дар мегаргда. Серый дар мегаргда. Но кӀай дар мегаргдац. ӀажагӀа дар мегаргдац. Шафрановый дар мегаргдац. Светло-коричневый дар мегаргдац. Светло-зелёный мегаргдац. Светло-синий, голубой мегаргдац. ТӀадувхар хьарам да цунна. Украшенеш, любой украшени йолдархьара да цун, даже гӀалкхаш Ӏояха еза цо ший лергех йоаккха. Уж наха бӀарга ца гой. ПӀелгех бола гӀоз Ӏобаккха беза цо. Кач уллаш йола кулон Ӏояккха еза цо. Ожерелье Ӏояккха еза цо. Масса дола хӀама. Дошу, доту, бижутери, любой хозлен тӀа ювхаш йола хӀама Ӏояккха еза цо. Цо биъ бетта 10 дийнахьа тӀа юха богӀо яц цун уж. Хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама тоха йиш яц цо. Туфи тоха йиш яц. Хоза хьаж йоагӀаш йола Ӏуд тоха йиш яц, хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама тоха йиш яц. Любой. Ший юхь хозъе бокъо яц. Крем хьакха, бӀаргашта суьрма хьакха, пудр хьакха, басар хьакха, юхь хозъе йиш яц цо, из хьарам да цунна. Мосашта басар де йиш яц. Любой басар. Цхьаболча наха йижараш а, нанас а, шучараш а, шучаш а, насараш а, мар-да велча, Ӏаьржа дола. Бетта, шин бетта, кхаь бетта, шера Ӏаьржа дале, лела Ӏаьржа хӀамаш тӀайийхе, хозлургдац яхаш. Царна из хьарам да. Кхаь дийнахьа мара бокъо яц. Сесага биъ бетта 10 дийнахьа, йихи бисаш кхалнаха кхаь дийнахьа. Хьарам да из царна. Цхьаболча наьха дар хьалха хӀанз масала, машааллахӀ, суннат мож-мож лелаю. Хьалха дар маӀа саг ва, саг кара цӀагӀара саг веш мож дӀа ца йоаш, кхо йоаккхаш. Дакъа ма яьннге тӀаккха дӀайоашаш. ХӀанз, машааллахӀ, дукхагӀболчар, суннат болчар мож-мож лелаю. Цудухьа царна хӀама дац. Ну, Ӏаьржа долар хьарам да кхыча кхалнаха, обычно кхалнаха ду из Ӏаьржа долар. Из таьзет леладар хьарам да кхаь дийнал совнагӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاثة أيام. Хьанал дац кхалсага, из АллахӀаца иман дилла, АллахӀах тешаш яле, واليوم الآخر, ахарта дийнах тешаш яле, цо Ӏаьржа долар, цо таьзет леладар веннача сага тӀехьа кхаь дийнал совнагӀа. إلا على زوج, сесаго мара мара. Сесаго мара велча цунна бокъо я. فإنها تحد عليه أربعة أشهر وعشرا. Кхалсаго из Ӏаьржа леладергда ший мара тӀехьа биъ бетта 10 дийнахьа. ولا تكتحل. Суьрма, бӀаргашта басар, суьрма хьокхаргдац цо. ولا تلبس ثوبا مصبوغا, басар даь барзкъа тӀатохаргдац цо. إلا ثوب عصب. ДӀа Йеменера хьакхоачаш хинна цхьа серый кӀа, кӀай, Ӏаьржа бос-бос, из мегаргда. Серый. Из мегаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ولا تمس طيبا, хоза хьаж йола хӀама хьокхаргьяц цо, إلا إذا طهرت نبذة من قسط أو إذفار. Кхалсага Ӏадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цар лазар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, мо хьаж йоагӀаргйоацаш, зӀамига ший хьокхаш йола къист яле, е азфар яле, хӀама из мара. متفق عليه. Бухарис, Муслима дийца сахьихь долаш дола хьадис да ер. Цудухьа уж ахькамаш лораде деза, уж ахькамаш леладе деза. Дукха хилча хьалехьа бер доацаш, кхалсаг елча, из мар велча, кхалсаг йисача, маьрцӀераш, цхьайолча хана маьрцӀераш арайоаккх, цхьаболча хана даь цӀено цӀа юг. Из бокъо яц. Из араяккха бокъо яц. Из цӀа йига бокъо яц. Кхалсага араяла бокъо яц. Бераш дар-м, из-м ший бераш кхоабаш дукха ха долча хьалехьа ях. Но яхе а, уж ахькамаш лорадац цар. Ара ца ялари, украшени дӀа ца йолари, хоза хьаж йола хӀама ца тохари, хоза барзкъа ца дохари, уж хӀамаш лорадац, уж хӀамаш лораде деза, хӀана аьлча вай шариӀат Дизза вай леладергдолаш, Даьла ахькамаш вай теркалдергдолаш, уж вай кхоачашдергдолаш, лакхаволча АллахӀа вайна товфикъ лолда. Элчан шариӀат, صلى الله عليه وسلم, Даьла шариӀат, Элчан шариӀат довза, деза, из леладе, из кхоачашде. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.